Асылыш. 6-нчы бүлек. Унан һуң мин бәрәстең мисәттәрҙең береһен ҡуптарыуын күрҙем. Һәм йән ияләренең береһенең күк күкрәгәндәй тауыш менән «Кил!» дип әйтеүен ишеттем. Ҡараным да аҡ ат күрҙем. Атҡа ҡулына йәйә тотҡан һыбайлы атланғайны. Уға таш бирелде. Һыбайлы еңеүсе булараҡ еңеү өсөн сыҡты. Бәрәс икенсе мисәтте ҡуптарып алғас, икенсе йән эйәһенең «Кил!» дип әйтеүен ишеттем. Хәҙер инде икенсе бер ерән ат килеп сыҡты. Уның һыбайлыһына бер-береһен үлтерһендәр өсөн ерҙәге тыныслыҡты алырға вәкәләт бирелде. Уға ҙур ҡылыс тотторолдо. Бәрәс өсөнсө мисәтте ҡуптарғас, мин өсөнсө йән эйәһенең «Кил!» дип әйтеүен ишеттем. Ҡараным да ҡара ат күрҙем. Өҫтөндәге һыбайлы ҡулына үлсәү тотҡайны. 4 йән эйәһе араһынан уға өндәшкән тауыш ишеткәндәй булдым. Бер үлсәм бойҙай өсөн бер көнлөк эш хаҡы. Шулай уҡ 3 үлсәм арпа өсөн дә бер көнлөк эш хаҡы. Әммә зәйтүн майына һәм шарапҡа зыян итмә. Бәрәс 4-нче мисәтте ҡуптарып алғас, 4-нче йән эйәһенең «Кил!» дигән тауышын ишеттем. Ҡараным да күкһел төҫтәге ат күрҙем. Уның һыбайлыһының исеме Үлем ине. Артынан үлеләр донъяһы эйәргәйне. Уларға кешеләрҙе ҡылыс һәм аслыҡ, үләт һәм йыртҡыстар менән үлтерер өсөн ерҙең 4-тән 1 өлөшөнә хакимлек бирелде. Бәрәс 5-нче мисәтте ҡуптарып алғас, ҡорбан килтереү урыны аҫтында Алла үҙе һәм дә биргән шаһитлыҡтары өсөн үлтерелгәндәрҙең йәндәрен күрҙем. Улар яңғырауыҡлы тауыш менән «Һин изге һәм хаҡ хаким! Ерҙә йәшәүселәрҙе хөкөм итмәүең һәм ханыбыҙ өсөн үс алмауың ҡасанға ҡәҙәр дауам итер икән?» тинеләр. Шунан уларҙың һәр береһенә аҡ кейем бирелде. Һәм улар кеүек үк үлтереләсәк хеҙмәттәштәренең һәм имандаштарының һаны тулғанға тиклем тағы бер аҙ тыныс ҡына көтөргә ҡушылды. Аҙаҡ мин бәрәстең 6-нчы мисәтте ҡуптарып алыуын күрҙем. Көслө итеп ер тетрәне. Ҡояш мәтәм кейеме кеүек ҡарайҙы, ай ҡан кеүек ҡыҙарҙы. Күктәге йондоҙҙар инжир ағасының өлгөрмәгән емештәре көслө елдән ҡойолған кеүек ергә атылды. Күк йөҙө яҙыу төргәге кеүек йомарланып юҡҡа сыҡты. Бөтөн тауҙар һәм утрауҙар урындарынан ҡуҙғатылды. Ерҙәге батшалар, түрәләр, ғәскәрейҙәрҙең башлыҡтары, байҙар, ҡеүәтлеләр, барыһы ла, ҡолдар ҙа, иреклеләр ҙә, мәмриәләр ҙә һәм тауҙарҙағы ҡаялар араһында йәшеренде. Улар ҡаяларға һәм таштарға былай тип өндәштеләр: «Өҫтөбөҙгә ауып төшөгөҙ, һәм беҙҙе тәхеттә ултырыусының йөҙөнән һәм бәрәстең нәфрәтенән йәшерегеҙ. Уларҙың бөйөк нәфрәт көнө килде. Быға кем ҡаршы тора алһын?»